xauj saib. Tej cav tawm tas tej no. Tua yog tom qhov no muaj ntaub no. Tua no. Nyuam qhuav noj no yog. Yog tom ko, yog no no muab rau los, tas los deb lawm li. Cas yog tom hauv ua cas thiab? Yog tom ntse tom no, nws txog no nws ntsia yog tom tuag ces nws ntse ces nws cia li vau, ces cia li tas lawm thiab. Vau ces tsis tuag thiab no. Tsis paub dua thiab. Nws saib yog tom tuag ces nws ntshav nce hlwb ces nws cia li ntog tuag. Tuag tom no thiab ib tug, tus no tus tsoo, tus no tus nrau tus puag ta ntawd, tshuav ob tug kiag, tus no tus nrau, tus no tus tsav, tsav lub AK-15. Nplog. Tag tas tas, tas tsheb ua zoo thiab sawv daws kwv tij. No yog ntawm Phoo Xees na, Phoo Xees na, Phoo Xees muaj muaj thaum li cas na no, ntawm tab laj Phoo Xees na. Pab tom Noo Hais na no. Tes ntshai kawg kiag. Yog no no kuv twb tsis raug qhov twg kiag sav. Tej tsoo hauv ces tsoo hauv siab. Tej yog nws tsoo nws lub tsheb na qhov no na. Tsheb tawg tas. Ua si thiab kwv tij, hnub no thaum no ces nyuaj lawm, pab tsis tau li. Tej cov no ces yeej ceev heev kwv tij, rau no tuag. Tus no, tus no, tus no tus nrau, tus no tus ntshai cuag xwb, tus qhia ntawd. Tus no nrau, nrau tus puag tom no na, nrau tus puag tom no xwb. Ua cas nws los txog tom no, Hais tias lawv tias nws sawv ib pliag tab sis nws cia li mam li vau ces nws mam li tas lub ntawd, tuag lub ntawd na. Ntshai kawg no. No lawv tias tus no yog kwv tij daum nyob puag sab puag tom Npab Vas puag tom no no. Ho tus tom no ne. Ob leeg los, thauj ob leeg los yom. Tus no, no yog tus poj niam los yog tus dab tsi no? Kwv tij lawm. Ntshai ceev ceev lawm, cov no caij cov av no ces tuag ces tsis yooj yim lawm, ceev kawg na. Tus tom no. Puag tom no los muaj li pab mas li uas 60 mev 70 mev na. Nws mam li los vau tom no na. Los tom no los rau tom no. Nws los tau tus tod ces muab tus tod cab ces tus tod poob tuag tod na ces nws los txog tom no ces tod tias sawv caij tsheb ib nyuag ntu thiab no mam li tuag. Yuav txog no mam li tuag lawm. Los mus saib rau tom no, tus no yog ib tug kwv tij, ib tug txiv ntxawm uas nws yog hnub nyoog laus pab mas 68 xyoo na. Ces xub qab phaj tsis zoo thiab ces ntshe los tsoo ntshe twb tuag. Tej zaum uas nws, yog no tej zaum ntshe qaug cawv los ua cas los hais tias tus txiv ntxawm no twb yuav zaub los noj tab sis yuav zaub ces lub tsheb txawm los tsoo no na. Ces tsoo kiag tsheb, yeej tawg tag tej no los li, tawg tag no tsheb tab sis mam li los ua puag tod luag, ub luag heev kiag li. Tso ntua tag no li, tso ntua tag no li ko taw, tso tag no li, tsis pom tseeb li. Nco tsis muaj tu siab kawg kwv tij, tej tsheb los suav xim thiab cov hauv dej hauv cawv, tej dej hauv cawv los txhob kav tsheb ceev ceev thiab maj mam suav xim na. Thiaj li mus qhov twg los thiaj li tso siab thiaj li paub hais thiab tsis muaj teeb meem na. Tus ntxhais na no, hnub no yog tab tom pom dej lub no yog vas ntxim thiab na. Hnub no hnub caiv loj, hnub no yog 15 thiab, xiab 15 thiab na. Ua zoo saib na kwv tij sawv daws. Tsoo qhov no mus puag tom lub tsheb dawb los puag tom no dhau ntawm tom ntej, pab mas 60 mev 70 mev ntawd na. Tus no ces tau tag kev sim neej qhov no. Tus no peb cov kwv tij Hmoob na, qhov tus nrau ces yog daum no na.